די משנה אין אבות שטייט, חברה, אלע focus. די משנה אין אבות שטייט אזוי, אלישע בן אבויה אומר, אלישע בן אבויה זאגט אזוי, הלומד ילד למה הוא דומה, דאס שטייט נישט דארט דאס, הלומד ילד למה הוא דומה, פאר איינער וואס שרייבט אויף א נייר חלק. הלומד זקן למה הוא דומה, פאר איינער וואס שרייבט אויף א נייר מחוק. so basically א נייר חלק מיינט א גלאטע piece אין paper, א נייע שטיקל paper. so איינער וואס לערנט מיט א קינד איז הכותב על נייר חלק, ער שרייבט אויף א clean paper, ס'איז א clean slate ווי מ'זאגט, און וואס איז די מעלה פון שרייבן אויף א clean paper? ס'ווערט absorbed, ס'האלט זיך זייער לאנג, ס'שרייבט זיך קלאר, ס'ליינט זיך קלאר, ס'איז גרינגער צו שרייבן, ס'איז גרינגער צו ליינען, ס'איז גרינגער פאר יעדעם איינעם. ס'איז יא, ס'איז גוט, ס'איז שיין, ס'איז beautiful. א נייר מחוק מיינט א paper וואס מ'האט שוין געשריבן, מ'האט שוין געמעקט, מ'האט שוין געשריבן, מ'האט שוין געמעקט, ס'איז נישט דאס, איז ס'איז א צעפאטשקעטע paper, ס'איז א אלטע paper, ס'ווערט נישט absorbed, ס'מעקט זיך אויס, ס'האלט זיך נישט. און דאס איז די חילוק צווישן לערנען מיט מיט א יונגעלע און לערנען מיט אן אלטן. דאס איז וואס אלישע בן אבויה זאגט. יעצט ווער איז אלישע בן אבויה? איז אלישע בן אבויה איז איז א איז א איז א ממש א א טראגעדיע פון א מענטש. אלישע בן אבויה איז better known ביי זיין nickname אחר, און אחר, מען דארף דא פארשטיין אז מען רעדט פון א תנא, יא? איינמאל מען רעדט פון א תנא, מען רעדט נישט סתם א מענטש. נישט נאר מען רעדט פון א תנא, מען רעדט פון א תנא וואס איז ארויף אין הימל. so די גמרא זאגט אז דא קומט אריין חגיגה אז ארבעה נכנסו לפרדס, פיר זענען ארויף, זענען געגאנגען אויף א spiritual journey, און זיי זענען געגאנגען צו א אנדערע realm פון consciousness, פון existence, יא? ווער? רבי עקיבא בן זומא בן עזאי און אחר. וואס איז געשען איז אזוי, רבי עקיבא איז אריין ארויס בסדר גמור, אלץ איז געווען גוט. בן זומא איז בן זומא איז געשטארבן, בן עזאי איז משוגע געווארן. איצט ונפגע. און וואס? איצט ונפגע שטייט. יא, איצט ונפגע, וואס זאגט רשי איצט ונפגע? מה רשי זאגט? איין מינוט ווי זענען מיר דא? ס'איז געווען עמוד בית ווען איך האב עס געלערנט, ניין? איין מינוט, וואס זאגסטו? ס'איז געריקט? איך האב געמיינט ס'איז געווען בית אונטן, ניין? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. איין מינוט, איין מינוט. יא, דא איז עס. ס'איז געבליבן אין די זעלבע פלאץ ווי ס'איז געווען לעצטע מאל. שטייט אזוי, ארבעה נכנסו לפרדס, בן עזאי בן זומא אחר עקיבא, רבי עקיבא, פיין דא שטייט די instructions וואס רבי עקיבא האט געגעבן, רבי עקיבא יצא בשלום, איז אזוי, איין מינוט, אחר, לאמיר גיין צוריק גיין פריער, בן עזאי הציץ ומת, בן עזאי איז אוועק, בן זומא הציץ ונפגע, וואס הייסט ונפגע? נטרפה דעתו, אזוי ווי איך האב געזאגט, lost his mind. בן איז בן עזאי בן זומא, רבי עקיבא געווען בסדר און אחר איז קאליע געווארן. יעצט די גמרא זאגט פארציילט אויף וואס איז אחר וואס איז געשען מיט אחר? אחר האט געזען געוויסע ענינים וואס האט גורם געווען אז ער זאל האבן געוויסע קשיות. האט זיך עס אנגעהויבן. יא, ער האט געהאט געזען געוויסע זאכן וואס דאס האט אים גע cause ט ער זאל האבן געוויסע problems. so, וואס איז געשען איז, די גמרא פארציילט אז אחר האט געזען אז נאכדעם וואס ער האט נאכדעם וואס ער האט געזאגט אז ס'זעט אויס אז דא איז די שתי רשויות, איז האט מען האט ער געזען אז מ'גיבט רשות אין הימל אויסצומעקן זיינע זכותים. און ער גיבט א בת קול שבעה בנים שבים חוץ מאחר. so אחר האט געמאכט א פשוטע החלטה, איך קען נישט תשובה טון, איז יענע וועלט האב איך נישט, איז די וועלט זאל איך כאטש יא האבן. איז אחר טוט איז ער געגאנגען, ער האט געטראפן א זונה, און ער האט איר תובע געווען. און די זונה זאגט אים, לאו אלישע בן אבויה את, דו ביסט נישט אלישע בן אבויה? האט ער געזאגט, האט ער ארויס געריסן א vegetable פון די ערד צו שבת און האט צוגעגעבן, האט זי געזאגט נע אחר הוא, ס'מוז זיין עפעס א צווייטע מענטש. פון דארט פארציילט די גמרא א גאנצע שקלא וטריא צווישן אחר און זיין תלמיד ר' מאיר, יא, זאלסט פארשטיין, אחר איז געווען דער רבי פון ר' מאיר, so ר' מאיר איז אחר פרעגט פון ר' מאיר אז וואס איז שטא איז דא א פסוק, די פסוק זאגט אזוי, לא ירחנה זהב וזכוכית ותמורתה קליפות. אז ס'איז נישט ווערט, מ'קען עס נישט צוגלייכן צו גאלד און צו זכוכית, צו crystals. וואס איז פשט אין דער פסוק? האט אחר געזאגט אז, האט ר' מאיר אים געענטפערט אז ס'מיינט אז תורה איז קשה לקנותם ככלי זהב, ס'איז שווער קונה צו זיין אזוי ווי זהב, און ס'איז גרינג צו פארלירן אזוי ווי כלי זכוכית. אין אנדערע ווערטער, אז דאס איז פארלוירן, יא, ס'איז נוח לאבדן ככלי זכוכית. זאגט אים אחר צוריק, רבי עקיבא רבך לא אמר כן. רבי עקיבא דיין רבי האט נישט אזוי געלערנט. אזוי זאגט אחר, ווי אזוי האט רבי עקיבא געלערנט? אז וואס מיינט, פארוואס איז זהב, פארוואס איז תורה צוגעגליכן צו זהב און זכוכית? ווייל אזוי ווי זהב און זכוכית יש להם תקנה, אפילו א תלמיד חכם וואס האט געהאט א נפילה האט אויך האט אויך א תקנה. זאגט ר' מאיר, אויב אזוי פארוואס טוסטו נישט קיין תשובה? זאגט ער, אה, איך קען נישט, שוב בנים שבאים חוץ מאחר. זענען אריינגעגאנגען אין בית מדרש, ר' מאיר האט אים אנגעכאפט, אריינגעדרעגט אין בית מדרש. איז ער ארומגעגאנגען פרעגן די קינדער דארט, פסוק לי פסוקך. און יעדע קינד האט זיך געזאגט זיין פסוק, פסוק לי פסוקך, יעדע קינד זאגט אים זיין פסוק, איז א נבואה, יא, פסוק לי פסוקך איז א form פון נבואה. און יעדע קינד זאגט אים דארט נבואה, און אלע זענען nasty פסוקים, ממש געפערליכע פסוקים וואס imply ען אלע אז אחר איז דערנאך. זיי bump ן אריין צו זייער מזל צו א קינד וואס האט גערעדט אומקלאר, און גערעדט וואס? ער גערעדט אומקלאר, נישט גמגום, ער מגמגם געווען. און דער קינד האט געזאגט די פסוק ולרשע אמר אלהים מה לך לספר חוקי. אז דער אייבערשטער זאגט פאר א רשע פארוואס לערנסטו מיין תורה? און אנשטאט זאגן ולרשע האט זיך געדאכט פאר אחר ער זאגט ולאלישע. און דאס האט אים מורא'דיג דאס ער האט געהארגעט דער קינד, האט אים צושניטן, א געפערליכע מעשה. דארף מען אפלערנען אביסל די ענין. וואס שטייט דא? איז איך מיין אז אזוי. בעצם, וואס וויאזוי הייבט זיך אן די זאך? ס'הייבט זיך אן אז אחר האט, אחר האט געזען, אחר בעצם איז א ריזיגע מענטש, דארף מען דאס פארשטיין, יא? אלישע בן אבויה, ער וועט דאס זאגן, אלישע, לא, אלישע בן אבויה, ווער איז אלישע בן אבויה? אלישע בן אבויה איז איינער פון די פיר וואס זענען נכנס אל הפרדס. רבי עקיבא, בן זומא, בן עזאי זענען ריזיגע מענטשן. יא, meaning, ווער איז אין די group? יעצט, בעצם, אוודאי אונז ווייסן מיר, עס איז גראדע געווען די היינטיגע דף אויך, אז קיינער איז נישט רבי עקיבא, יא, דאס איז א given, קיינער איז נישט רבי עקיבא, נישטא אזא מענטש אין די וועלט וואס מען קען זאגן אויף אים אז ער איז דער בן גיל פון רבי עקיבא, אזוי האט די גמרא געזאגט אין די היינטיגע דף. אבער, אבער, צו זיין אין די חבורה, האט דאך געמוזט זיין א ריזיגע ריזיגע מענטש. ווי קומט עס אז א מענטש זאל ווערן אזוי אזוי קאלע? so וואס איז געשען איז אין אנהייב איז ער געהאט קשיות. יעצט וואס געשעט איז ווען אזא מענטש, די גרעסער א מענטש איז, די מער complex, meaning ס'דא מענטשן וואס זעען אויס two dimensional, יא? נאכדעם איז דא, איז דא עמקות. און ווען דו טרעפסט א מענטש וואס האט אזויפיל עמקות, און ער איז אזוי complex, און האט ערנסטע ווייטאגן, און ערנסטע קשיות און problems און זאכן וואס עסן אים אויף. מצד שני איז ער א גרוי, ער איז א גוטע איד, יא, ער איז א איד וואס דאווענט און טוט און איז א תנא און ער לערנט, און ער לערנט תורה מיט ר' מאיר, יא, ער לעבט א ריזיגע ריזיגע סתירה, right? ער לעבט בעצם אין א אין א אין א אין א אין א אין א צעריסענע identity. ווער בין איך? בין איך אלישע בן אבויה? בין איך אחר? so ס'איז דא א ריזיגע קאנפליקט. מצד אחד איז ער א גוטע מענטש, און מצד אחד איז ער אחר. און אפילו ווען געוויסע מענטשן אונז האמיר די שכל צו פארשטיין אז דא עומק, אבער ווען ס'קומט צו א זונה למשל, וואס האט זייער זייער א primitive elementary, די lowest level פון society, יא, זי פארשטייט דאך גארנישט, און זי פרעגט א קלאץ קשיא, זי פרעגט די most basic קשיא אין די וועלט, ווער, איך פארשטיי נישט, ס'קען נישט זיין, דאס קען נישט זיין אלישע בן אבויה, לאו אלישע בן אבויה את, דו ביסט נישט אלישע בן אבויה? וואס ס'קען נישט זיין אלישע בן אבויה זאל טון אזא זאך, זאל מיך, ס'איז אוממעגליך, ס'איז א סתירה, ס'קען נישט זיין. וואס טוט ער? האט ער ארויסגעריסן די דאס. וואס איז די עמקות? די ווארט איז אזוי, אז יעצט אלע פון אונז האבן דאס אין געוויסע levels, און און דאס איז בעצם א תהליך וואס אונז אלע גיימער אדורך, אבער וואס געשעט איז אז א מענטש טרעפט זיך אין אזא מצב וואס ער האט באמת א צעריסענע identity, האט צוויי האט צוויי חלקים, ווער בין איך? האט א גוטע האט א גוטע חלק, דאס איז די part וואס איך בין proud פון, דאס איז די part וואס איך show off, דאס איז די part וואס איך וויל מענטשן זאלן זען, דאס איז די part וואס וואס איך בין גוט און productive און טו חסד און צדקה און איך cross א קינד די גאס און איך בין א וואוילער גוטער מענטש און איך דאווען איך גיי צו א שיעור, דאס איז די part, און נאכדעם איז דא א part וואס איך האף קיינער זעט נישט. איך וויל נישט קיינער זאל זאל וויסן אז דאס exist, דארט בין איך א שלעכטע מענטש, א selfish מענטש, א בעל עבירה, דאס דארט בין איך, דארט בין איך א אנדערע מענטש וואס איך האף קיינער גייט נישט וויסן אז ער איז דאס. יעצט א מענטש אסאך מאל קוקט זיך אין שפיגל און ער פרעגט זיך, הער מיך אויס, ווער בין איך? און אסאך מאל א מענטש גייט טון אן עבירה אדער גייט טון א שלעכטע זאך און ער טראכט צו זיך, איין מינוט, דאס איז דער מענטש וואס וואס לערנט און דאווענט און טוט וואס מען דארף טון? לאו אלישע בן אבויה את, ווי קענסטו engage ן אין דעם? און דאס איז א שרעקליכע state, ס'איז ס'וועגט אסאך צו לעבן consciously אין אזא inner conflict איז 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 treacherous. וואס טוען מענטשן? איז ווען ווען דיין אינערליכע זונה כאילו פרעגט דיך לאו אלישע בן אבויה את, וואס א מענטש טוט איז, דו ווייסט וואס? איך בין fed up פון די גאנצע זאך, יא דו ביסט א רשע, איך וויל ווייזן איך בין א רשע, איך וועל טון עפעס radical, דו ווילסט דו ווילסט זען איך בין א שלעכטע מענטש, איך בין א selfish מענטש, איך וועל ווייזן וואס מיינט selfish, איך גיי נישט נאר געבן, איך גיי אים שפייען, איך גיי אים נאכלויפן און finish, איך גיי נישט מיט די גאנצע מעשה, ווייל די די weight וואס וועגט אראפ אויף מיך, וואס challenge ט מיך אליין, ביסט אפשר, ביסט א גוטע, לאו אלישע בן אבויה את? איך האב נישט קיין כח פאר דעם, לאמיך אפ, ניין, איך בין אחר, דו ווילסט איך זאל דיך prove ן אחר? דא, איך רייס עס ארויס, קוק, איך בין אחר. און יעדער טוט עס, ווייל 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 דו קענסט נישט לעבן אין א מצב ווי דו גייסט דיך אפירהאלטן יעדן טאג פון ביידע זייטן, meaning יעדע זייט האלט די אנדערע accountable א גאנצן טאג, ס'איז א משוגענע לעבן פון לעבן. יעצט א לעבן וואס וואס איז א part פון וואקסן און part פון זיין א ערנסטע מענטש involved די inner conflict, אבער די inner conflict ווען ס'וועגט אראפ, די solution דערפון איז צו ערקלערן איך בין א אחר. יעצט וואס געשעט איז ווען אחר טרעפט ר' מאיר, יעצט דאס העלפט נישט עכט, ווייל אין ביי זיך אליינס דו ווילסט דאך נישט זיין א אחר, so דו ווילסט בעצם, דו ווילסט hope, יעדער מענטש וויל hope, יעדער מענטש וויל וויסן אז ער איז א גוטער מענטש, יעדער מענטש וויל וויסן אז ער איז הייליג און גוט און productive און מורא'דיג, so אחר גייט צו ר' מאיר און ער פרעגט אים וואס איז פשט אין די פסוק? יעצט ר' מאיר ווייסט גוט וואס ער וויל הערן, יא, דער פסוק אז יעדער האט hope און אזוי ווי זכוכית קען מען fix ן קען מען דאס אויך fix ן, ער ווייסט איבער דעם, אבער ער זאגט אים נישט דאס. וואס ר' מאיר זאגט אים איז אז תורה איז קשה כקלונות כזהב ונוח לאבדן ככלי זכוכית. דער joke וואס דו שפילסט דיך ארום דא, אז איין טאג ביסטו אלישע בן אבויה, איין טאג ביסטו אחר און דו קענסט נישט אפמאכן און דו ווייסט נישט ווער דו ביסט און די די, דו דארפסט דאס, דאס קען נישט אנגיין אזוי. meaning, at a certain, at a certain time דארפסטו פארשטיין that it slipped out of your hands. נוח לאבדן ככלי זכוכית. דו האסט פארלוירן. ער האט איינמאל עס האט. און דעמאלטס ביסטו שוין נישט קיין אלישע בן אבויה, דו קענסט נישט ארום גיין זיך אנקוקן און מכבד זיין וועגן דעם. דו ביסט נישט. that's it. אויב דו ביסט א אחר זאלסט וויסן אז דו גייסט ווערן א אחר. איך ווארן דיך יעצט. נוח לאבדן ככלי זכוכית. דו גייסט נישט קענען, דו גייסט עס נישט קענען ציען צו לאנג. יעצט, חוץ פון דעם וואס ער האט אים אריינגעפארן, האט ער דא אויפגעטון, איז א double edged sword, ווייל וואס ער האט געטון דא איז, אז ער האט, ער האט, ער האט אים סיי אריינגעפארן, און סיי reverse psychology, האט ער געברענגט אחר אים צו זאגן אז עכט עכט קען איך תשובה טון. ווייל אחר האט דער באשרייט אייביג געקענט תשובה טון. so זאגט אחר, ניין דו ווייסט נישט, רבי עקיבא האט געזאגט די פשט אין פסוק אנדערש ווי דיך. רבי עקיבא זאגט פשט אין פסוק אז עכט עכט, איך קען יא תשובה טון. זאגט אים ר' מאיר, נו, טו דאך תשובה, דו קענסט, דו זאגסט דאך אז דו קענסט תשובה טון. איז טו תשובה. פשט איז, אז דו ווילסט עס הערן פון מיך, יא? אבער אונז ביידע, רבי עקיבא, ר' מאיר טענה'ט, איך קען דאך זאגן וואס איך וויל א גאנצן טאג, ווילאנג דו האלטסט נישט ביים מאכן א decision, ווילאנג דו קומסט נישט צו צו הכרה אז דו דארפסט תשובה טון, גייסטו עס פארלירן ככלי זכוכית. און אחר זאגט אים, איך קען נישט, איך קען נישט, יעדער איינער קען, חוץ מאחר, איך קען נישט. ביסט גערעכט, יעדער קען תשובה טון, איך נישט. קענסט העלפן אזא מענטש. וואס געשעט איז ר' מאיר שלעפט אים אריין אין בית מדרש. ר' מאיר שלעפט אריין אין בית מדרש, איך דארף שטיין אחר, פון זיין perspective, אחר איז, איז, אחר האט גע, אחר, אחר לעבט אן inner conflict. ער האט געהערט פון די זונה אז ער איז א אחר. ער האט געהערט פון ר' מאיר אז ער איז א אחר. ער ווייסט אליין אז ער איז ערגעץ ווי צופליקט. און ער גייט אין א קינד און ער פרעגט קינדער פסוקים וואס איז, דארף פארשטיין, די, די, די מהלך פון נביאה, פון פסוק לפסוקו, איז מורא'דיג interpretive, ווייל דו קענסט נעמען יעדע פסוק און דו קענסט דיך טייטשן וואס דו ווילסט, יא, יענער האט געזאגט א פסוק, בראשית ברא אלקים, שטעל דיך פאר איינער מיט די קינדער זאגן בראשית ברא אלקים שמים וארץ, וואס מיינט דאס? איך קענסט מאכן א תורה אזוי און א תורה פארקערט, אפילו די פסוק אל רשע אמר אלקים מלאך מזיק קען אויך דרייען אזוי, קענסט זאגן אל רשע, אל רשע אמר אלקים מלאך מזיק, אבער אלישע, אוודאי זאל ער לערנען תורה, קענסט דאך זאגן פונקט אזוי ווי פארקערט, מיינט יעדע פסוק קענסטו דרייען. אבער די idea פון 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 פרעגן מענטשן און הערן יעדער איינער זאגט אים voices. איז פשט אז א מענטש גייט ארום און יעדער זאגט אים אז ער איז שלעכט, יעדער זאגט אים אז ער איז א רשע, יעדער זאגט אים אז ס'איז דערנאך, יעדער זאגט אים אז ער איז אלישע, אפילו ער קומט דאך ניטאמאל געזאגט אלישע, אבער ער הערט אלישע איבעראל, ער הערט ווי די אייבערשטער שרייט אים אן איך דארף דיך נישט האבן גיי אוועק. ער גייט ארום אין א state of mind, פשט אזוי, ווי ס'ארבעט איז, א מענטש איז צופליקט, און ער ווייסט נישט ווער בין איך און ווער איז די אחר, בין איך די גוטע מענטש וואס טוט די ריכטיגע זאך, איך בין די upstanding און ריכטיגע מענטש, און איך האב skeletons אין די closet, אדער אין די backyard, wherever זיי זענען, אדער אדער בין איך א אחר, איך בין א שלעכטע מענטש, און איך בין אמאל געווען, whatever, theoretically האב איך אמאל, ווער בין איך? דאס איז די אמת'ע שאלה דא, דאס איז די קאנפליקט וואס אלישע בן אבויה האט, איז ער אלישע בן אבויה אדער איז ער אחר? און ער טאנצט אהין און צוריק און ער ווייסט אליין נישט און ער טוט radical זאכן זיך צו שטיל מאכן זיין conscience, זיך אליין צו convince ן אז ער איז א אחר אבער ס'ארבעט נישט, און ער גייט צו ר' מאיר און ר' מאיר גיבט אים די רמז דא, און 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 נאכדעם גייט ער און ער איז אין א מצב ווי ער הערט יעדער זאגט גיי אוועק דו ביסט שלעכט דו ביסט שלעכט דו ביסט שלעכט דו ביסט שלעכט, וואס געשעט איז ער ווערט א אחר ער ווערט טאקע א אחר. און בעומק איז דא א מעשה פון צמח צדק אז ס'איז געווען א חסיד, איך האב שוין געזאגט די מעשה אמאל דא, אז ס'איז געווען א חסיד איז געקומען צום צמח צדק, און די צמח צדק האט און ער איז געווען געווארן בעל בתיש, ווייל ער האט געארבעט, ער האט געארבעט עפעס מיט, ער האט געארבעט מיט מיט סוחרים, ס'האט זיך געגאנגען בעל בתיש אנגעטון, so ווען ער פלעגט קומען קיין ליובאוויטש פלעגט ער טראגן א שטריימל, און ווען ער פלעגט גיין מיט די סוחרים איז ער געגאנגען אנגעטון ווי א סוחר. און למעשה איז ער האט אנגעהויבן אנגעכאפט זיך איז משוגע געמאכט און טראגן א שטריימל ווען איך קום צום רעבן איז דאך סתם וואס פאלט מיר די רעבן האט ער אויפגעהערט קומען ער האט אויפגעטראגן די שטריימל אבער די שטריימל קען נישט גיין צום רעבן האט אויפגעהערט צו גיין אדורך גיין אפאר יאר נישט געווען אין ליובאוויטש האט זיך געפילט מורא'דיג שלעכט האט ער געמאכט ווייסט וואס ער גייט גיין ער איז געגאנגען אבער די מאל איך גיי גיין ווי אזוי ווער איך בין געגאנגען אנגעטון מיט די אנגעטון ווי א סוחר קומט צו די רעבן די רבי פרעגט אים רבונו של עולם ווי גייסטו אנגעטון האט ער געזאגט, איך האב אפגעמאכט געענדיגט מיט די תחפושת, איך האב געענדיגט מיט די קאסטום, דאס בין איך און דער זהו זה. זאגט אים דער רבי, אוי אוי אוי, איך האב געמיינט די אלע יארן ביסט געגאנגען אנטון אזוי, האסטו זיי געפאפט, איך מיין יענץ איז געווען די קאסטום. און דאס איז גופא די שאלה דא, וואס איז די קאסטום און ווער ביסטו? און וויפיל קענסטו זאגן אז דאס איז נישט מיך, און זאגן אז ניין ניין, דאס איז נישט מיך. און אמאל, און ווען דו ווערסט אין די mood, און ווען דו ביסט fed up, זאגסטו ניין, דאס איז מיך, screw it, און איך גיי עס טון, און איך גיי שפייען, און איך גיי עס טון להדיא און finish. ווי לאנג קענסטו שפילן די game? ווער ביסטו? יעצט, די שאלה בעומק יותר, איז פארוואס אחר האט טאקע נישט געהאט די capacity, די ability, פארוואס טאקע האט אחר נישט געהאט די what it took צו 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 טאקע תשובה טון? פארוואס האט אחר נישט געקענט באמת קומען צו אזא מצב ווי ער וואלט ווי ער וואלט תשובה געטון און ער וואלט געטון וואס מען דארף טון? טו מיך א טובה ברענג מיך א ירושלמי דארט דריי דיך ארום, לא ירושלמי חגיגה, ברענג מיך ירושלמי חגיגה. איז אין ירושלמי שטייט א פחד פון א מעשה. און איך מיין באמת דאס איז די מפתח, אויב אונז וויל מען פארשטיין ווער אלישע בן אבויה איז געווען, דארף מען, איז דאס א וויכטיגע מעשה. עס שטייט אזוי, מען רעדט פון דרש'נען דא די פסוק טוב אחרית דבר מראשיתו. נו, פון וועם ברענגט מען דא א מימרא? פון אלישע בן אבויה. זאגט אלישע בן אבויה אזוי, בי היה המעשה. ביי מיר איז געווען א מעשה. וואס איז געווען די מעשה? ביי מיך, אבי אבא מגדולי ירושלים היה. אבי דער טאטע, איז געווען מגדולי פון די חשוב'ע מענטשן אין ירושלים. ביום שבא למוהלינו, די טאג פון מיין ברית, קרא לכל גדולי ירושלים והושיבם בבית אחד. ער האט גערופן אלע גדולי ירושלים און האט זיי אלע געלייגט אין איין בית, א צימער. ורבי אליעזר ורבי יהושע, די גרויסע הייליגע תנאים רבי אליעזר ורבי יהושע האט זיי געלייגט אין א אנדערע בבית אחד. מן דאכלין ושתין שרין ומטפחין ומרקדין גדולים געזינגען געטאנצן געשפרינגען. איז רבי אליעזר ברבי יהושע, אמר רבי אליעזר לרבי יהושע, עד דאינון עסיקין בדידהון נסיק אנן בדידן. זיי מאכן זיך דארט משוגע, זיי טוען זייערס, אונז זאל מען טון אונזערס. נו, וישבו ונתעסקו בדברי תורה. זיי זענען געזעצן זיך און זיך געזעצן און געלערנט, מן התורה לנביאים ולנביאים לכתובים, וירדה אש מן השמים והקיפה אותם. עס האט זיי ארומגענומען א פייער. אמר להן אביה, האט אביה געזאגט, רבותי, מה באתם לשרוף את ביתי עלי, אונז קומען פארברענען מיין הויז? אמרו לו חס ושלום, אלא יושבין היינו וחוזרין, חוזרין מיינט נישט גע'חזר'ט, חוזרין מיינט געשטריקט, גע, ס'מיינט אונז האמיר גע, געלופט, אבער וויאזוי זאגט מען עס אין א, איך טראכט פון rappers יעצט, כ'ווייס נישט וואס, די, די, כאילו גיין פון איינס צום צווייטן, און. און מען גייט כאילו פון איין פון איין זאך צום צווייטן, און מען געגאנגען מיט תורה און נביאים און כתובים, והיו הדברים שמחין כנתינתן מסיני, עס איז געווען ממש שמחין כנתינתן מסיני, והיתה אש מלחכת אותן כלחיכתן מסיני, און ס'האט אונז ארום גענומען די פייער פון הר סיני, אזוי ווי ביי הר סיני איז געווען א פייער. אמר להן אבי אבא, האט אביה געזאגט, רבותי, אם כך היא כוחה של תורה, אויב דאס איז די כח פון תורה, אם נתקיים לי הבן הזה, אויב דער קינד גייט לעבן, לתורה אני מפרישו, געב איך אים אוועק פאר תורה. ולפי שלא היתה כוונה לשם שמים, לא נתקיימה באותו האיש. ווער זאגט דאס אליין? אזוי האט אלישע בן אבויה געזאגט. זאג איך אזוי. די סיבה פארוואס אלישע בן אבויה האט נישט געהאט די יכולת, אלישע בן אבויה האט דאך געהאט, איז געווען tormented, ער איז געווען צעריסן צווישן אלישע בן אבויה און צווישן אחאב. פארוואס האט ער נישט געקענט choose ן אלישע בן אבויה? די סיבה וואס ער האט נישט געקענט choose ן אלישע בן אבויה איז ווייל ער איז קיינמאל נישט געווען אלישע בן אבויה. מיניג זיין תורה וואס ער האט געהאט לכתחילה נישט געווען זיין אייגענע תורה. זיין תורה וואס ער האט געהאט איז געווען זיין טאטע'ס vision וואס זיין טאטע האט געהאט אויף אים, אז מיין זון וועט לערנען, מיין זון וועט האבן א פייער, און איך וויל מיין זון זאל האבן די פייער. און וועגן דעם ווען ער איז געגאנגען אין חדר האט זיין טאטע אים געזאגט, דו ווייסט, דו גייסט דו גייסט דו גייסט מיך מאכן נחת. דו גייסט מיך מאכן א פייער איין טאג אזוי ווי איך האב געזען ביי דיין ברית. און ווען ער האט געהאט בר מצוה געהאט האט אים זיין טאטע געזאגט, דו ווייסט ביי דיין ברית איז רבי אליעזר רבי יהושע דארט געווען, און ס'איז געווען א פייער, און דו גייסט איין טאג לערנען דו גייסט מאכן דעם פייער. און ווען ער איז אריין אין ישיבה קטנה האט ער דאס אים געזאגט, ווען ער איז אריין אין ישיבה גדולה, און ווען ער איז אריין געגעבן יעדן טאג האט ער געוויסט אין זיין לעבן אז זיין טאטע האט א expectation פון אים, און זיין טאטע ווארט ער זאל אים produce ן א פייער, און ממילא זיין גאנצע תורה וואס ער האט געלערנט האט ער טאקע געלערנט, און דאס איז די טראגעדיע. פשט אזוי, ווען ווען he breaks under the pressure, און ער לערנט נישט, און ער פאלט אוועק, און ער ווערט א גארנישט, איז איין טראגעדיע. אבער דא די טראגעדיע איז אז אפילו ער האט געלערנט און he reached his potential, איז עס אויך נישט געווען זיין אייגענע potential. ער האט געלעבט זיין טאטע'ס vision א גאנץ לעבן. ווער, און ער האט נישט געהאט קיין זיך, ווען ער איז געווען צעפליקט צווישן choose ן אחר און א אנדערע זאך, וואס איז די אנדערע זאך? ער האט נישט געהאט קיין אנדערע זאך. ווייל ס'איז נישט געווען קיין זיך, ס'איז קיינמאל נישט געווען, זיין טאטע האט זיך אוועק געזעצט מיט אים און געזאגט נו וואס ווילסטו טון, וואס פאסט פאר דיך, וועלכע מין תורה פאסט פאר דיך, וועלכע מין מהלך פאסט פאר דיך, וועלכע ישיבה פאסט פאר דיך, ס'איז קיינמאל נישט געווען דאס, ס'איז געווען אז זיין טאטע וויל ער זאל וואקסען רבי אליעזר רבי שיע, און ממילא וואס, אין אנדערע ווערטער, אונז. אזוי ווי אונז האבן אונזער אחר, אונזער קינדער האבן אונזער אחר, זייער אחר, און אונז קען מען זיי protect ן און watch ן און טון וואס אונז קען מען טון, אבער ס'גייט קומען א געוויסע טאג ווי זיי גייען ווערן introduced צו זייער אחר, און די די וואס אונז אלס parents דארפן טון איז, אונז דארף מיר זיכער מאכן אז ווען זיי קומען אן דארט, קענען זיי choose ן צווישן ווער איך בין, און איך בין א מענטש מיט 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 תורה און אידישקייט און קדושה און הייליגקייט און whatever it is, און דאס וויל איך נישט פארלירן, און versus יענץ וואס יענץ איז א אחר. אבער כדי דאס זאל געשען דארף די תורה זיין זיינס, די תורה דארף נישט זיין זיין טאטע'ס תורה וואס זיין טאטע expect פון אים, ס'דארף זיין די תורה וואס פאסט פאר אים, די תורה וואס ער וויל זאגן, אלישע בן אבויה אומר הלומד ילד למה הוא דומה. איינער וואס לערנט מיט א קינד, לערנט א נייע clean slate א מחיה, הלומד זקן מיינט איינער וואס לערנט מיט א קינד פון די אויגן פון די זקן, איינער וואס לערנט מיט א קינד פון די פון די אויגן פון די טאטע, פון די פייער פון די טאטע, פון whatever it is, איז לערנט ער אויף אויסגעמעקטע smudgy paper מיט baggage און כל מיני מיט כל מיני זאכן אויף דעם. דאס דאס איז די גאנצע life story פון אלישע בן אבויה. איז וועגן דעם איז פשט אזוי, אונז קען מען זיך נישט פאפן, אונז גייען קיינער אונז גייען נישט fix ן די סיסטעם, אונז גייען נישט צוברעכן די סיסטעם, ס'איז אלץ שטותים, ווען מענטשן גייען צו די סיסטעם זאל מען וויסן אז מ'איז אראפגעפארן פון די course, די point איז אונז גיימער ווייטער שיקן צו א סיסטעם וואס expect זאכן פון אונזערע קינדער וואס זענען נישט fair, און אונז גיימער אריינפירן אין די סיסטעם אזוי גיימער טון. אבער מ'דארף פארשטיין אז ס'דארף זיין איין פלאץ כאטש ווי דארט you look out און די קוקסט אן דיין קינד ווי א נייע חלק, ווי א ריינע clean ע sheet ס'איז נישט דא אויף דעם קיין baggage, נישט דא קיין expectations, מאך מיר נישט קיין נחת, מאך מיר נישט קיין גארנישט. וואס איז, what are you good at? דו האסט ליב צו דאווענען? לאמיר לערנען וועגן דאווענען. האסט ליב צו לערנען? איך וועל צושטעלן חברותא. האסט ליב צו אנדערע עניני אידישקייט? טרעף עפעס און מאך אים דארט excited אין אידישקייט. ער זאל האבן א קנין אין תורה, ער זאל האבן א קנין אין אידישקייט, ער זאל האבן א קנין און ער זאל וויסן וואס ער לעבט. און דאס, אויב דו טרעפסט די נייע חלק וואס ער האט, איז דעמאלטס קען מען האפן אז ער וועט קענען בלייבן ווער ער איז און ער וועט נישט ווערן קיין אחר. פיין.